John sut Kipana Thupha bung 10. Kelngoi hong thulem. Chang 1. Keiman nangho tahbeh beh a kaseipeh nahiuve. Kotna lut louva, gamdanga kala kelngoi hong sunga lut chu gucha le michom ahi. Chang 2. Kotna lut vang chu kelngoi ho chinga ahi. Chang 3. Ama chu kot ngahpan kot ahon jin, chule kelngoite chun a-o aheuvin, chule aman akelngoi ho chu amin cheh in akouvin apuidoh jin ahi. Chang 4. Ahoidoh soh tengle aman alamkai jin, kelngoi ho chun anung ajui jiuve, ajeh chu amahon ama o chu aheuve. Chang 5. Midang nung vang jui louhel ding ahiuve. Akoma kona jamang jo ding ahibouve, ajeh chu amahon midang ho o ahepouve, ati. Chang 6. Hiche thulem chu Jesun ajah uva aseijin, ahivangin athusei chu ipi aseina ahi ahepouve. Jesu kelngoi chingpha. Chang 7. Hijeh chun Jesun ajah uva asei kit leuvin, Keiman nangho tahbeh beh a kaseipeh nahiuve. Keima hi kelngoi hong kot kahi. Chang 8. Keima masanga hung ho jouse chu gucha le michom ahi soh keijui. Ahinlah kelngoi hon athu ana ngaipouve. Chang 9. Keima hi kot chu kahi, mi keiya lut chu huhhinga um ding ahi, chule lut le pot le a, chule ham neh a, lhatlena amu ding ahi. Chang 10. Gucha chu agu ding le athat dinga, chule asumang dinga bou hung ahi. Keima vang amahon hinna aneibe chehna dinguva hunga kahi. 11. Keima hi kelngoi chingpha kahi. Kelngoi chingpha chun kelngoi ho dingin ahinna apeji e. 12. Kelngoi chingtah hilou, kelngoi ho ama a hilou thalah vang chun ngei hung amu tengle kelngoi ho chu adalhan ajam jitai. Chutengle ngei chun amanin asucheh jitauve. 13. Ijeh inem itile ama thalah ahibouvin, kelngoi ho ding chu imacha agelpoi. 14. Keima hi kelngoi chingpha kahi. Pan keima eihet chule keiman jong Pa chu kahet bang chun. 15. Keiman keima a jouse kahe, keima a jousen jong keima eiheuve. Chule kelngoi ho dingin kahinna jong kape. 16. Hiche honga hilou jong kakelngoi aum nalaije. Keiman hiche ho jong chu kagahoilut ding, chule amahon ka-o ahet dingu, chule hon khat aching khat hung hidoh ding ahi. 17. Keiman kahinna chu kakilah kit dinga kalha ding ahin, hiche jeh a chu Pan keima eingailut ahi. 18. Khattouvin eilahpeh ding thu ahipoi, keiman kachama kalha ding ahibouve. Lha jong lha thei a, chule kilah kit theina thu kaneije. Hiche thupeh hi kapa a kona kamu ahi, ati. 19. Thu chucheng jeh chun Juda ho abung bungin akikhen kit tauve. 20. Alah uva tamtah in, Hichepa hi thilha vop le mingol ahi, ibola athu nangai uham, atiuvin. 21. Adangsen, Thu hitobang hi thilha vop thusei ahipoi, thilhan mi mitcho ho mit ahahsah ngai em, atiuve. Juda hon Jesu asandau. 22. Chuin Jerusalem a houin phudoh kut aumin. 23. Hichu phalbi lai ahin, Jesu houin a Solomon hongcha a chun avah lelen. 24. Hichun Juda hon aum kimvel un, Itihchan neilunggimsah dingu ham? Christa nahile kichentah in neiseipeh un, atiuve. 25. Jesun adonbut in, Keiman najah uva kaseitai, ahivangin nanghon natahsan pouve. Kapa mina thil kabol chengse hi kathudol hettohsah ahi. 26. Ahivangin nanghon natahsan pouve, ajeh chu nangho kakelngoi lah a nahipouve. 27. Keima kelngoi ho vangin ka-o aheuve. Keiman jong amaho kahei, chule amahon kanung eijui uve. 28. Chule keiman amaho chu tonsot hinkem lou kapeji e. Chutia chu amaho itihchan a mangthah lou ding ahiuve. Chujongle koiman kakhut a kona amaho chu eilahpeh lou ding ahi. 29. Kapa, amaho keima eipeh a chu ima jouse chunga chungnungpen ahi. Hiche Pa a kona chu koiman lahpeh theilou ahi. 30. Keima le Pa chu pumkhat kahi lhone, ati. 31. Chuin Juda hon asena ding song akilo tauve. 32. Jesun amaho chu adonbut in, Pa a kona chu natohpha tamtah kavetsah nahi tauve. Chuche na kitong ho hoipen jeh a chu keima songa neiseu ham, ati. 33. Juda hon adonbut in, naphattoh jeh a songa kaseu ahipoi, Pathen nataitom jeh ahibouve. Chule mihem nahi nasa Pathen nakihisah jeh ahi, atiuve. 34. Jesun adonbut in ajah uva, nangho hi Pathen ho nahiuve kati ahi, tia nadan lekhabuva kisun hih am? 35. Pathen thu lhunna ho bon Pathen ho atia ahile, Pathen lekhabu thu chu kehthei ahipoi. 36. Pan asuhthenga vannoiya asol chun, Pathen chapa kahi, kati jeh a ibola Pathen nataitom e neitiu ham? 37. Kapa na katoh loule neitahsan dauvin. 38. Katoh ahivangle Pa chu keiya auma, chule keima Pa a kaum hi nahet thei uva, nahetchen theina dingun keima neitahsan hih jongleu chun, na kitong ho chengse beh hi tahsan un, ati. 39. Chuin amahon ama chu mat dingin agokit tauve. Ahinla ama akhut uva konin apotdoh in achemang tan ahi. 40. Chuin Jordan gala John in amasa baptize achansahna lama chun achen aga umtai. 41. Chuin mi tamtah ahenga ahungun, amaho chun, John in melchihna kidang ima avetsah poi. Hichepa vang hi John in athudol asei jouse tahbeh ahi sohkeiye, atiuvin. 42. Hiche koma chun mi tamtah in atahsan tauvin ahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.